SMS-erit Stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. Ja, Stine, tassa akunnikkaartumik aatsaannguaq ukua takusagut. Eqquisut tullia, nalunngilat kinaanersut illit? Tassa qulinngormat. Aap. Aamma kitsisimapput, paasivarpullu. Tassa Stop F-imi, ja, ilaa, Stop F-imi, Air Greenlandiminngaanniit angalanissamut billetsit taama oqaraanni katillugit 35.000 kroner nalillit, eqquisuuvoq. Yay! Kina? Sofia Møller Nuumminngaanniit. Wow, pilluaqquarput. Ja. Mittarfittaarsuarput immaqa atoqqaarfissiussaqaaq taamaasilluni. Sofia, ja, Møller, pilluarit. Usornakasik-una. Ja, taamaappoq. Taava akunnikkaartumik eqqugassat kingulleq Stop G, atagu takusaqarfigilaariartigu. SMS-erit Stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. Tassa aningaasat suli isaajuarsinnarput unnuk manna. Pajuttoqaliivippugut, tikilluaqquinnartigit. Pajuttut siulleq, aat. Aana unnuk manna katersuiniarnitsinni siuttut ilaat siulittaasoq siulersuisunut ilaasortaq. Kisianni suminngaanneerfeqarassi. Illit immaqa suminngaanneerpit? Maniitsuminngaanneerpunga. Maniitsumi Neriuffimmi siulersuisunut ilaavunga. Taavalu Maniitsormiut katersuinikuupput aamma akorsuupput. Atagu, atagu, aamma akorsuutai. Takussavasi, nuannaarisi. 78.426, 50 ørelu. Maniitsormiut, qujanarujussuaq. Atagu, tikikkavit? Hva? Tikikkavit? Aperivit. Illit immaqa suminngaanneerpit? Ilulissat. Aap, Paninnguaq, suuteqarpit Ilulissaninngaanniit? Ilulissani katersukkagut. 35. 35.000, qujanarujussuaq. Qanormaa ateqarpit? Maran. Maran, suminngaanneerpit maanna? Nanortalimminngaanniit kisianni Neriuffik Qaqortup tunniussassaa paarivara. Kujataamioqatigigakkit. Qaqortormiut 24.765 kroner 75 øre. Qujanarujussuaq. Yes. Stina, unnuk manna erinarsortut immaqa inuusunnersaat taamatut oqartariaqarpugut. Tusarnaarnialerparput. Tuluttuunut tusarnaartarputit erinarsukkanik ilaa? Ilaana, aap, ilaana. Kalaallisut tuluttut. Aap. You name it. Tuluttut erinarsortunut tusarnaassaagut. Glenn Møller peqatigissavaa Najaaraq Fleischer atussavaallu Dreamer. You can pin me down. I fear all solid ground. I'd rather be alone at tea, love, when nobody's making me. Oh, boys just make me cry. Believe me, I have tried. I've made my rounds, kissed some mouths. Trust me, I don't want a single soul around. Oh, I'm giving up, I'm throwing in my hat. I can't take another lifeless little chat. I'm moving up into a cloud, into my fantasy. And no boy's gonna be so smart, try and pierce my porcelain heart. And no boy's gonna kill the dreamer in me. Some might call me mad, the worst this town has had. I fell right down the rabbit hole. Legends say I fell so fast I lost my soul. Oh, my melancholic days are few and far away. chat. I'm moving up into a cloud, into my fantasy. And no boy's gonna be so smart as to try and pierce my porcelain heart. No boy's gonna kill the dreamer in me. And no boy's gonna be so smart as to try and pierce my porcelain heart. No boy's gonna kill the dreamer in me. Sortut nuannivipput, qujanarlu. Aallakaatitassiaq aqqusaaq tallimanngornerit tamaasa KNR TV-kkut unnukkut aallakaatinneqartarpoq. Tassunga atatillugu Sisimiunut maanna attaveqarpugut, oqaloqatigissavarpullu Angaju Lennert Sandgreen. Haluu Angaju. Haluunnguit. Tassa KNR TV-mik isiginnaartartut SMS-erlutik aqqusaamut 2 kronertarput. Taanna nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk aallaqqaatitut? Ilumut tassa ilaana. Tassa immaqa inuppassuit nalunngereerikkattut, tallimanngornerit tamaasa KNR TV-p Kalaallit Nunaanni toqqaannartumik aallakaatitsilluni aliikkutassaqartitsigaangat isiginnaartut peqataasut periarfissaqartuaannarput pinnanniarnissaminnut aningaasanik immaqaluunniit angalanissamut atorneqarsinnaasut assigiinngitsut eqqugassat pinnatassat assigiinngitsuusarput. Tassani SMS-erneq ataaseq akeqartarpoq. Taamaakkaluartoq aningaasat kaaviiaartinneqartut immikkut aningaasanik tigusiffigisarpagut. Tassanngaanniit tassa SMS ataaseq 2 kroninik ilanngaavigalugu Neriuffiit Kattuffiannut katersuineq ingerlapparput. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atornikuuisiuk tassunga? Tassa massakkut tallimanngormat tassa sapaatip akunneri ataatsip matuma siorna aallakaatitassiap qulingiluassaat ingerlapparput. Taava aallakaatitsinerit 14-iusussaallutik, taava tassa tallimat suli amigaatigaagut. Taamaattumik oqaatigilaassavara, suli Neriuffiit Kattuffianni aningaasanik katersivugut, isiginnaartartut, taakku aamma qutsavigilaassavagut, SMS-ertartut, ilissi tassaagassi aningaasanik tunniussisut uagut aqqutigaluta. Taamaattumik qujanarsuaq katerseqataasunut, angusamullu unnuk manna aamma soorunami kusanartumik pilluarujussuaritsi, eqqaamanerlunngikkukku unnuk manna Neriuffiit Kattuffiit angusaat aatsaat immaqa taama katersaqartigivoq. Taamaattumik katersineq ingerlaterujoorparput. Ja. Nuanneqaaq, nuanneqaaq. Angaju, tassa aamma illit maannakkut immikkuullarissumik oqaluttuassaqarfigivatsigut. Qanoq? Tassa soorunami oqaannarsinnaannginnatta ilaa taamatut, aalajangertoqarpoq. Aningaasat taakkua katersorneqartut unnuk manna killiffimmut qanoq amerlatigisut aningaasat katersorneqarsimalernerit takutinneqassasut checkertaat tunniunneqassaaq. Ilisimatitsissutigilaaginnassaaq tassa killiffiummat suli aallakaatitsinerit tallimat ingerlasussaavugut, neriuppugullu tallimanngornerit tullinnguuttut tallimat tassa decembarip ulluisa 13-iata tungaanut ilanngullugu. SMS-ertartut aalajaallutik taama SMS-ertuassasut aningaasat taakkua soorunami Neriuffiit Kattuffiat ingerlaqqissammata. Taamaattumik KNR-imi, KNR TV-mi pisortatta checki taanna unnuk manna Katuamiinnermini iluatsillugu tunniuttussanngorpaa, pissangaqataavugut maanngaanniit. Uagullu maani pissangalluta utaqqissaagut. Angaju Lennert Sandgreen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, unnuk naalluarniariuk. Qujan ilissilu. Ja, tassa soorlu Angaju oqaatigisaa, Kalaallit Nunaata Radioata TV-ani pisortaq Mathias Davidsen maani nikorfaqatigivaat, aningaasanik massakkumuugallartoq qanoq annertutigisumik paarisaqarpit? Tassa massakkumuugallartoq tunniussassagut 93.272 kroner tunniutissavagut. Neriuffiit Kattuffiat sinnerlugu qujanarujorujussuaq, kisianni suli ukua ingerlaqqittussaapput. Ingerlaqqittусsaammat aallakaatitat kingulleq aallakaatinneqariarpat aningaasat tamakkiisut tunniunneqarumaarput. Qujanarujussuaq. Pattaaterujussuarniarsigit. SMS-erit Stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop A 1880-imut umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C 1880-imut ATV-nik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D 1880-imut illuaqqamik eqquiniaqataallutit. Ja, tassa massakkut Tusassip telefonleriffianiippugut. Suliaasiit ulapputeqaat, tupinnaqaat aamma pissanganaqaaq, qasserparujussuarnik unnuk manna katersuussimassaneraat Neriuffiup Kattuffia. Arlannguat oqaloqatigilaagassarput. Pia Broberg, hallo. Hej. Pia, nalunngilara pikkunartorsioqqammersusi. Anaanat ileqqammerparsi. Kræfterluni napparsimasimavoq, sivisuumik atorpisiuk? Ja, tassa ukiut kingulliit marluk kræfterluni napparsimanikuuvoq. Taava ullut qulit qaangiupput tassa qimagunneraninngaanniit. Ja. Tassa taamatut misigissutsit sakkortusimassapput nalunngikkaluarlugu immaqa tassunga ingerlasoq. Taava tupannassaqaaq. Ja. Pikkunaqaaq, ja, pikkunartorujussuuvoq. Napparsimanera malinnaaviginikuullugu. Pia, taamaattoq nukissaqarputit uillu unnuk manna katersuiniaqataassallusi. Suminngaanniit nukinnassaaravit? Tassa immaqa nukiit annerpaat anaananninngaanniit pinngornikuupput. Taava oqaatigeqqaaratsigu maani peqataasussaasut assut tulluusimaarnikuugami. Taava piviusunngortikkusullugu tassa unnuk maaniippugut. Qujanarujussuaq aamma siunissami ajunngitsumik kissaappassi, Pia Broberg, qujanaq. Taava aamma Andreas, nassaarpit? Nassaarama, piukkussaqartorujussuullunga mikrofonimi arsaarpakkit. Tassa ukioruna Norgemi, Stavangerimi assammi arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi arsarnikut maani aamma issiaqataasut. Aviana, unnuk qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ja. VM-imi qanoq orneruva maaniilluni? Assigiippajaarpunga. Nuanneqaaq kisianni. Oqaloqatigiissut qanoq ippat? Inussiarneqaaq, tapeerusuttorpassuaqarpoq. Ja. Aamma aajuna nunanut allanut unammisartoqatigisaa Nuunu Maria, qanoq ippa unnuk manna maaniilluni? Nuanneq. Arlaatigut immikkuullarissumik oqaloqateqarpit? Tamarmik assigiinngitsunik tassami peqquteqarlutik tunniussipput. Sinerissaminngaanniit tassami? Assigiinngitsuninngaanneerpat illoqarfiit nunaqarfiit? Ja, tamarmik oqaannarani assigiinngillat. Ilisaritittarpit? Kalaallit. Ateqataasarpara. Aappi. Torrak, immaqa taava ilisarisarpaat. Nuunu. Ja, ila. Nuunorpassuit. Aappi. Suu, takkuana oqaloqatigisarsi. Nuunu Maria. Yes. Stina, nassaarpit? Immaqa Qupanuk. Aap. Piffissaqaruttortoq. Hej, Choose Greenland. Ja, hejsa. Ja, hejsa. Illit unnussuaq naallugu aamma issiasutut isigaakkit. Ja. Inuit tunisiumassuseqarpat? Ilaana, ja, 51.000 sinnilaarpakka. Taava tunisinerpaaq 25.000-imik tunisivoq, suliffeqarfik ILJ Entreprise maani Nuumminngaanniit. Ja. Ja, sianertut assigiinngeqaat, ila amerlasoorujussuuvoq Ilulissaninngaanneerput, kisianni amerlanerpaartaat Qaqortuminngaanniit. Immaqa Qaqortormeeriarama toqqaannaq sianerfigerpisittaramik. Ilisarisarpaat? Ja, ja. Soorunami. Ja, ja, tamarmik ilisarisaat. Ja, ja. Qanoq oqaloqatigillattaartarpigit Imaluunniit apersupallariarlugu ingerlaqqittarpit? Ja, apersupallariarlugu ingerlaqqittarpunga telefonerit sianeqartaarnermik. Aamma suli tassami, suli sianerteqanngilaq oqaluttuassartalimmik aalajangersimasumik. Siorna oqaluttuassaqarnerungaatsiartoq inuit malunnarpoq. Ullumikkut Facebookinnginnama kisianni aamma platformerpassuit aallakaatitsiffigisarpatit oqaluttuuppigit? Ja, tassa imaattoq, Facebookimullu Instagramimullu ikkussillattaavunga, taava aamma angutimmaarallu unammersuaratta. Siorna naligiingajavikkatta oori katersikkatsinnik, taava 400 kronimik ajugaalaaginnarama. Kisianni ukioq manna, soorlu 35.000-imik sinnerlugu ajugaaffigilerigama. Uu, yes. Ja, torrak, torrassuaq. Ja, qaa unammigitsi. Ja. Ja. Qujanarujussuaq, Qupanuk Olsen. Ja, go on. Ai, ja, qujanaq. Taava, Andreasi. Aap. Illit. Assiliisorlu ikunga naaffiata nalaanukkalaassaagut tassa, unnuk manna maani call centerimeeqataapput aliasoqatit ila Nina. Suu. Qanoq ippa peqataalluni? Assut nuannerpoq. Suu, aamma qilanaarnikuugatta ikiuunissatsinnut nuannisaaqaagut. Aap. Suu. Tassa una suliniaqatigiiffigisarsi aliasoqatit. Arlaatigut uunga sammisatsinnut soorlu aamma assiungajaavissinnaasoq. Suu, qaammammut ataasiarluta naapitsitsisarpugut. Taava aggiasoqartarpoq annaasaqarnikuunik. Aamma ima brevkasseqarpugut taavalu aamma chattertitsisarluta. Ilikkariartorpaat inuit? Suu, sungujukkiartorpaat. Taava aamma aggiasut amerliartorput. Taava kajumissutsimik aamma ikiuuttartut amerliartorlutik. Iluatsitsilluarisi, aamma qujanartumik unnuk manna maanieqataasinnaagassi. Yes. Sisimiut qimakkallassanngilarput tassa, ilanngutassiamik maanna Sisimiuninngaanneersumik takusaqassaagut. Taakkunani tungujortuni. Nappaassuarmut kræftimut akiuiniarnermi aningaasanik katersuiniartoqaraangat Inger Eriksenip ukiuni kingullerni katersuiniaqataasarnermisut ukioq manna aamma taamaaliorpoq. Ila aamma oqaluttuassaqarpoq. Katersuiniaannaranili. Ila takanna. Nappaassuarmit eqqugaasimasuni siullermeerluni oqaluttuartitsivoq tamanut ammasumik aamma ilaquttanilu ukioq manna qanigisaminnik annaasaqarlutik misigeqqikkamikku. Kingunerisaanik eqqarsaatigisalernikuugakku imaat. Uanga kisimiinnaviarnanga eqqartueqatigiinnissamut pisariaqartitsisut aamma inuit naapittarakkit ilaatigut nalullugu qanoq oqassallutik oqaaseqartartut, taavalu aamma misigisarakku ilaatigooriarlugu imaat inuit oqaloqatigisinnaanngitsutut misigalunga avaqqullunga ingerlasut soorlu naluara qanoq iliorfigissanerlugu aamma taanna tusartarpara. Taava eqqarsaatigisalerakku, nå, immaqami aamma oqaloqatigiissutigineqarsinnaavoq, aamma eqqartuisoqarsinnaavoq taamaattumik. Isumaqaraluarpunga taamanikkut nuannaaqqissinnaallugu, illaqqissinnaananga, qungujoqqissinnaananga. Inga Olsenip oqaluttuarai nappaassuarmit eqqugaanermini ilaquttanilu aqqusaakkatik. Taava ullaakkut iterpunga anaanakkukka suli takkutinngitsut. Talinilu peerneqartariaqarsimasoq. Ingap arnaa tusarnaaqataavoq, panimmilu oqaluttuarisai nalunngilluarpai qanimut malinnaaqataasimagami. Paniatalu napparsimalernini ilisimatitsissutigeqqaarmagu ima eqqaavaa. Misigisaq ajoqaaq. Nammineq qitornaq. Kræftertartumik oqartoq paasillugu. Tupinnarlunilu alianaqaaq. Uummatit attorlugu aliasuppunga. Eqqarsaatisukkasuorujussuarmik ingerlapput. Annaalernerlugu. Ingap nukaa Ina aamma oqaluttuarpoq ernini suli marlunnik ukioqalerani nappaassuarmit eqqugaasimasoq kingunerisaanillu isaa saamerleq peerneqartariaqarsimalluni. Tassani nukillaarpunga aliatsannermik. Qitornaq taavalu ernutaq. Soorlulimi ernuttamut tunnera annernarnerusoq kisianni asanninneq Taamaakkaluartoq. Imaappoq taanna meerannguaq ernutannguarput mikingaarmat. Aammalu eqqarsaatigisimanngitsoornaratsigu taama atuaqassasoq. Uagullu aamma taama atuaqarnerput. Inger Eriksen oqarpoq nappaassuarmit eqqugaasut qanigisaasullu oqimaatsorsiornerminni ammasumik eqqartuinissaminnut nukissaalatsisarmata aqqusaakkat oqimaakkaluaqisut eqqartueqatigiittarnissaq pingaartuusoq eqqartueqatigiinnikkut oqilisaaqatigiittoqarsinnaammat. Qujamasunnarpoq taamatut inunnik saqqummertoqarsinnaanera. Ingammillu aamma taamak oqaloqatigiissutigisassamik imaannaanngitsigisumik eqqartuisinnaaneq ammasumik, qujamasunnarpoq assut, sulilu aamma taamaasioqqikkusunnarluni. Nappaassuarmit eqqugaanermi peqqisseqqittoqarsinnaasarpoq ajoraluartumilli aamma aniguinngitsoortoqartarluni. Oqimaatsumik aqqusaagaqarnermi ilaatigut kiserliummerneq misigineqartarmat Ingerip neriuutiginerarpaa ammasumik eqqartueqatigiittarnikkut kiserliornissaq ingalassimatinneqarsinnaasoq. Neriuppunga misigisimassasut kisimiinnatik. Taavalu aamma unnuk manna taanna eqqartuisoqarnera naapertorlugu. Taamatut sakkortuumik misigisimasaqarnikuulluni misiginartarami artornartoq taavalu aamma kisimiinnartoq. Kisianni unnuk manna paasillugu kisimiinngilagut aamma ikiortissaqarsinnaajuaannarpugut. Inger Eriksenip aningaasanik katersuiniarnermini nammineq 72.900 koruunit katersorsimavai. Ilisimatitsissutigaali Neriuffik Sisimiut katersai aamma nammineq katersani ataatsimoortillugit 120.000 koruunit missaaniissimassasut missilioritsi. Maani pulaartoqarpugut, arnat pingasut issiaqatigivakka. Tassaappullu Lene Kleist, Sara Nuka Lyberth aamma Sofia Titussen tamassa. Qujan. Ilissi suliniut KV Kræft sinnerlugu maaniippusi. Taanna KV Kræft sunaana? Aamma Sara siulliuvoq. Taanna kræftinnginniaqatigiit immaqa taamatut oqaatigiinnaraanni pisuttartoqatigiit quassussuaqaqillugu aamma taannaannaasariaqanngilaq. Kisianni tassa taamatut isumaqarpoq aamma ataatsimooqatigiilluni, qiimaqatigiilluni, kammalaatitaartarluni. Kræftip peerit inuuneq tunissutaavoq. Taanna qanga aallartippa suliniut? Taanna 2016-imi aallarteqqaarpoq. So, taava ateqarlunilu KV Kræft Liv i egen have. Taava Facebookikkut saqqummiuteqqaarneqarpoq ukiut sisamat qaangiupput. So. Qanoq amerlatigivisi massakkut, Lene? Assigiinneq ajorpugut, marlunngornermiit marlunngornermut ilaanni ikinnerusarpugut, ilaanni amerlanerusarpugut. Kisianni immaqa amerlanerpaagaangatta 20 tungaanuusinnaasarpugut ilaa. Siornatigut aamma 50 tungaanut. Aap. Assigiinngittartorujussuuvoq. Qanoq akulikitsigisumik pisuttarpisi taava? Tassa marlunngornerit tamaasa arfineq-qeqqaa, quassussuup sisorartarfiit skiliftit eqqaaninngaanniit aallartarpugut qummut. Taava arfineq-qeqqaa aallartartut immaqa taakku eqqissisimanerusumik qummukartut. Taava tanneq qulingiluat oqilanerusortagut. Taakkua immikkut immaqa ekstremimik taasinnaasagut sukkanerusumik qummukartartut. Qummukarujoortarpugut, naapittarpugut taava qaavanut qaqileraangatta. Ja. Arlaannik ilissi aamma peqquteqarsimassuusi tassunga ilaanissinni. Immaqa oqaluttuarilaarsinnaasuunngitsoq uangaana aallartikkutta. Uanga 2016-imi Iviangikkut kræfteqalerpunga. Taava kræfteqarnerma kingornatigut immaqa oqaannaruma uumarusunneq, aalarusunneq, peqqissumik inoorusunneq. Taava kammalaatimmik aperigaminga quassussuarmik najugaqataasinnaannginnersunga. Taava tassani KV-Kræft Livet er en Gave siullerpaamik najugaqataavunga 2016-imi marts 29-ani. Taava taassuma tassaninngaanniit majuartuaannalerpunga nuannersorujussuugami taava ingiaqatigiilluta qummukaqatigiittarpugut. Oqaloqatigiilluta kammattaarluni, qanoq. Ataatsimoorluta. Suu. Saarami illit? Uanga aamma nammineerlunga kræfti timinik misiginikuugakku. Taava taamaalluni nakorsamik misissortillunga kontrol nakorsiunnersornikuugaanga. Uanga ila soorunami peqqikkusunnginnakku, nangeqqittoqartarmat, aamma taamaakkusunnginnama taava siunnersorpaanga taanna peqarpoq. Taanna peqatigiiffik, ataatsimooqatigiiffik. Ilaasalerpunga taamanikkut 2021 januaariminngaanniit. Ukioq ataaseq ajorunnaarnerma kingorna. Lenami? Uanga upernaaq aatsaat maajip qiteqqutilernerani ilannguppunga aamma kajumissaarneqarnerma kingorna. Taassuma siuliatigut ukiut marluk qaammatillu pingasut qaangiupput uigaluara aamma kræftimik napparsimalluni peerunnerata kingorna. Taava nammineq imaat pinngortitaliartarpunga soorlu pisuttuartarpunga quassussuarmik qaqisalerpunga, qaqisareernikuugaluarpunga siullermik uigalugu. Taava kisianni taanna ingerlatiinnarlugu, qanoq kattorsaatitut, nukittorsaatitut, taamatut ingerlarujoortarnikuugama taava ima qummukartut ilaanni naapittarakkit kajumissaarisaleriarmata ilanngunnikuuvunga. Taavalu aamma soorlu uiga eqqaallugu taavalu imaat kræftimik aamma eqqugaanikkut allaammi eqqaallugit tapersersorlugillu. Nuannertarnermi aamma soorlu pissatsinnartarlunilu nukissamik tunisarpaanngilaq soorlu ingerlaqqinnissamut, piumassusermik aamma tunineqartarluni taanna kajumissuserlu ila ingerlatiinnarusunnartartorujussuuvoq. Taamaalillunga tassa marlunngornerit tamaasa peqataasalernikuuvunga ulloq manna tikillugu. Taava tassa imatut paasissavarput nukittorsaqatigiittarpusi. Ilaa, taamaali. Nukittorsaqatigiittarnertut aamma taanna taaneqarsinnaavoq ilaa. Allanik aamma illit peqataasoqartarpoq soorlu kræftimik eqqugaanikut. Pinngitsooratik aamma taakkua imaat. Tassami nukissaminnik immaqa aamma aallerfigisarsimassuatigut ilaa soorlu eqqartueqatigiissinnaasaratta aamma immaqa qummukarujoornitsinni. Taavalu qaqisimagaangatta soorlu quassussuaq qaqillugu, iluarisimaarneq, nukissanik tunineqarneq ilaa soorlu. Qanoq pineq soorlu nuannertarnermik. Ajugaasimaarneq. Ajugaasimaarneq ilaa. Suu. Nuannertarsimassaaq. Nuannertartorujussuuvoq. Allanut aamma kajumissaarutiginerusunnartorujussuuvoq ilaa kikkunnut tamanut ammagami imaluunniit kikkunnut tamanoorami. Piumasunut kajumissutsiminnik soorlu peqataarusuttunut. Meeqqat utoqqaat, kalaallit qallunaat allamiut, qimmit allaat ilaasarput. Suu. Takuuk, nuannertarsimavugut aamma. Allaninngaanniit aamma soorlu nunani allaninngaanniit tikittut aamma soorlu tusarsimagaangamikkit ilaa qummukaqatigiittartugut. Aamma peqataasoqallattaaginnaavittarpugut ilaa. Lena, Sara Nuka, aamma Sofia, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagassi. Ajunnginnerpaamik aamma ilisikissaappatsigit. Tullianut pisuttuarluaqatiginniarisi. Qujan. Qujanaq. SMS-erit stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop A 1880-imut umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop B 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop C 1880-imut ATV-nik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop D 1880-imut illuaqqamik eqquiniaqataallutit. Der kommer simultan. Ja, tassa maani aamma pulaartoqarpugut allamik. Tamatumuuna pulaartorivarput Malene Ingemann. Hallo, Malene. Hej. Tassa eqqaalaassavarput Malene qallunaatut oqaluttuummat. Kisianni nutserneqassaaq maanga kalaallisuunngortillugu. Til de dansksprogede seere kan vi fortælle, at der er simultantolkning på KNR 2. Malene, illit immikkut illuinnartumik ilinniagaqarnikuuvutit, lægeeksamineret, nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Ja, det kan jeg godt. Det er lægeeksamineret komplementær hormonterapeut. Og det er et arbejde, der omhandler biokemi, som er baseret på solid forskning. Og så går man ind og hjælper klienterne med at komme tilbage i hormonel balance igen. Når jeg får klienter ind, så skal de udfylde en masse spørgsmål, og så laver jeg nogle hormonscreenings, og så den vej, så går jeg ind og finder ud af, hvad det er, det kræver for den enkelte. Og det er baseret på at rodårsagsbehandle. Ja. Saaffiginnittartut sunik kissaateqartarpat? Uha, det er næsten alt på nær brækket arme og ben. Det er virkelig bredt, hvad folk kommer med. Jeg kan komme med eksempel. Det kan være fertilitetsklienter, som har svært ved at blive gravide. Og der har jeg allerede min første graviditet på den, i den afdeling der. Og så kan det være nogen, der er i tvivl om, om de skal takke ja til medicin hos lægen. Jeg har et eksempel på en, som er blevet tilbudt lykkepiller, og ønskede ikke at tage imod dem, og så kom hun så til mig, og så fandt vi ud af, at hun faktisk havde histaminintolerance, og så arbejdede vi med den i stedet for. Så hun fik det så meget bedre. Nu er der gået et halvt år, og hun har fået det meget bedre og ved begyndt at aftrappe, eller nedtrappe sin anden medicin sammen med sin læge. Det har ikke noget med mig at gøre. Så det er meget forskelligt, og så er der, nu handler det jo om kræft i aften. Der er både dem, der er ramt af kræft, men så er der også noget at gøre for dem, der har noget familie, hvor de er relateret til nogen, der har haft det tæt ind på livet, hvor man kan gå ind og forebygge. Det er blandt andet med en DNA-test, som går ind og giver svar på en hel masse forskellige gener. Og nogle af de gener har nogle SNPs, som er små stavefejl. Og alt det, der findes i den test, det er noget, man kan gøre noget ved, ved at understøtte de forskellige processer, som man har stavefejl omkring. Så det er så livsstils, hvad hedder det, livsstilsændringer eller kostændringer eller kosttilskud, der kan være relevant her. Inooriaatsimut tassa sunniuteqartarsimapput taamaalilluni. Utoqqatserpunga. Livsstil, ja. Påvirker det? Ja, altså, det påvirker jo, altså, nogle af tilfældene, eller de klienter, jeg har, nogle af dem, de har ikke de store ting. Det kan være, at de har brug for et kosttilskud for at få orden på det, de kæmper med. Og så det her eksempel med medicin, jamen, der er nogle store omlægninger, der bliver nødt til at blive gjort en gang imellem. Og så i tilfældet omkring kræft, der har det også noget at gøre med, at man, for det første kan man gøre noget for sig selv. Man overlader ikke det hele til sundhedsvæsenet. Og ved at man kan gøre noget selv, så får man også en indre ro, så godt som det nu er muligt, alt afhængig af hvilken situation man står i. Så bare det, at man kan gøre noget selv, det Det er nok det vigtigste, sammen med det, man kan gøre. Og så bestemmer folk jo selv, hvor engageret man er i processen. Jeg vejleder bare. Malene Ingemann, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Sulilluarinalu. Qujanaq ilissilu. Taamaalilluta aamma peqqinnarnerusumik inuuneqalernissamik aqqutissiuisartumik pulaartoqalaarpugut. Timip pitsaanerpaamik angusinnaasai aallaavigalugit sulisartoq. Maanna allamut saassaagut, Stinamut Andreasimullu takanna. Yes. Ja. Stina, tassa unnuup ingerlanerani immaqa eqqugassat annerit taamatut taasinnaavugut. Joo. Stop D, C, B, A. Ja. Tassa taamatut tulleriinnilerlugit makitsissutigineqassapput. Ja. Ilaa. Ja. Taamatut Tusassarmiut oqartut. Tassa D, ja. C, B, A. Ja. D, C, B, A. Kisianni D-miippoq illuaraq, Gotland 7F. Aap. Assorsuaq borgmestererput ikaniimmat assorsuaq oqarfigerusukkaluarpara illit eqquisinnaagaluaruit ikani Nuup arsaattarfiani immaqa Nuummiinnikkut paasinerussaanga. Nuup arsaattarfiata qulaatuinnguaniikkami qaqqaq isiginnaartarfissuaq. Aap. Naalakkap qaqqaani taaneqartarpoq. Suu. Qaarpiaani inississagaluarpoq tassani najugaqartilerlutik. Ja. Ilumut. Stina qaqqaa. Naalakkap qaqqaapperlugu. Naa, kisianni. Ajunngilaq Naalakkap qaqqaaniissinnaavoq. Ja. Ja. Ja, pilerinaraluaq, taanna illuarannguaq assut. Kisianni aamma eqqugassat allat. Ilumut uanga taanna, una ATV-ersuaq. Nuuk Centerimiuna ila taakani uninnganikuugami sivisuumik. Ilaqasseriarlugu ornikkaluarnerpara. Paaserpiarnagullu. Aap. Illit taanna Ja, assorsuaq pilerigaluarpara kisianni tassa taamaappoq sinerissatsinni illoqarfimmi sumiluunniit ukua eqqorneqartussaapput Royal Arctic Line-illu nassiunnera isumagisussaava. Taamaattoq. Aap. Tassa ernumananngilaq suminngaanneeraluaruilluunniit SMS-ersinnaavutit ukununnga. Soorunami biilit aqquserngani, aqqutilinnik biilinik eqquiniaasinnaasut kisianni umiatsiat puukat allallu, imaat pinnatassat tulluartorujussuupput nunatsinnut. Aa. Ja. Ja, tassami ila ilisarnaqigamik. Ja. Sumiluunniit sumi tamaani nalunngilagut biilit, puuka, ATV, illuaraq, ila. Kisianni. Rallyuna eqqaagatsigu. Ja. Qanoruna? Tassa una eqqaalaarniarlugu kisianni SMS-inngikkaluarlusi aamma 36 37 38 call centerimut sianersinnaavusi, inuit assigiinngitsut 30 taqqamaniipput, oqarasuaammik tigusinissaminnik piareersimallutik. Aap. Pulaartorinnginnitsinniuna mikrofoninnguarput paarisartagarput maaniikkami, taanna atorfissaqartilaassagatsigu mikrofoni. Aajuna. Aajuna. Qujanarujussuaq. Yes. Qujanaq. Tassa taanna nassiussisarneruna eqqaagipput ila. Royal Arctic Line imaattusi. Tassa ukua eqqukkat angigamik ila. Aamma eqqugassat angigamik aamma akunnikkaartumik ukua eqqugassat mikinerugaluarlutik tassami angissutsimikkut naleqaqaat taamaattoq. Kisianni eqqorneqarpata Royal Arctic Line-ip umiarsuaatileqatigiiffiup assartorniarpai eqquisumut akeqanngitsumik. Tassa taamatut aamma Neriuffiup Kattuffianut tapersiilluni assartuinniarpoq. Kisianni aamma soorlu immikkut ittumik aamma tapersiinniarpoq. Ja. Aa. Qaqqutigu Royal Arctic Line-iminngaanneersoq aana aningaasanik aamma pajuttussannguatsiarpoq. Qanoq ateqarpit? Pipi, Royal Arctic Line-iminngaanniit. Siakkimik nassanngilanga, aalajangernikuugatta aningaasat siakkiliornermut atortakkagut, katersuiniarnermut tunniunniarlugit. Ukioq manna sulisugut pisarnertut nammineq katersinikuupput, ilaatigut iffiorlutik, tuniniaallutik, eqquiniaatitsillutik. Tamannalu suliffeqarfimminngaanniit torpilerparput. Taava katillugu tunniuppagut 26.125 kroner. Assa, qujanarujussuaq. Taassuma saniatigut eqqukkat anginerit pingasut, biilit, umiatsiaq illuararlu, angallanneri akilerumaarpagut. Qujanarujussuaq. Neriuffiit Kattuffiarmiut qujatippakka sinnerlugit. Sulilluarisi, qujanaq tapersersuigassi. Royal Arctic Line. Ja. Wow. Haraldipajuk, torrak, ja. Tassa, Stina, Danmarkimi, tassa aasaq manna kalaallit peqqissartut illuaniinnikuuvugut. Aamma ilanngutassiami takoqqilaartussaavugut. Tamatumuuna kina? Ila, oqaloqatissatta uppernarsarpaa aamma kræftimik nappaateqaleraluarluni aamma imaat qanoq napparsimasuuttut isikkoqartariaqarneq ajortut inuit tamarmik tassami oqaloqatissarput tassunga ersiutaavoq Sofia Petersen, ajunngitsorujussuorpasikkami takulaartigu. Tassa februar qaammat uannaasoqarami ammalortukasik manngertoq. Taava qaammat ataaseq qaangiutsereersoq. Sunami taava paasiniarusuttalerpara taanna nakorsiartoq. Nakorsiamut bestilliingattarpoq. Taava tassa misissorpaat. Misissorpaat. Taava kisianni ultralydscannertaqattaarlunga siut naartusut tamakku imaattuannik. Taava illuttut tamaasa, taava nassaarivaat tamarmik illuttut peqartunga. Qanoq qinersit suanngaqqasut. Marsimi nakorsiaqqaarami Sofiap maaji qaammataani paasivaa tassa qinersimigut kræfteqalersimalluni. Tamanna paasigakku qanoq misigivit? Imanna tigunngilara, annertuutut ila imanna eqqarsarama. Nå, coronaratta, corona taamanikkut tikillarmatigut ernumasimaqinerpunga toqorartullu ilaasa qaangeraa aamma kræfti taamaappoq taamatut eqqarsaatigigakka. Ilaquttatimmi qanormita qisuariarpat? Tassa imanna annertuumik qisuariaateqanngillat ila qanoq peqqippasillungalu immaqa taamanna pigama kisianni soorunami tupapput, ila tupappugut. Imannarsuugatta tupanngilanga kisianni ajunngitsumik tiguinnarpara. Taava tassa paasivaat qinersit kræfteqartutit. Maanngarputit taava qanga? Maj 23. Aap, sukkalaartukasimmik. Ja. Taava maanngartissimavaatsit. Ja. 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 Maanimi suaatsit? Taava tassa ingerlaannaq sisamanngornikkut tikikkama tallimanngornikkut aavertippunga amerlasuut. Taava ataasinngornikkut CT-scannerlungalu pigaminnga oqaluttuuppaannga, nakorsap oqaluttuarivaa, 3 centimeterimik angineruppata qinersit pingasuugaangata aatsaat kiimortarlugit. Marluusimagamik uanga taama angitigisoq kisianni mikinerullutik sinneri. Kisianni amerlammata kiimortillunga aallartippunga. Tallimat arfernanni juuni. Siulleq. Sofia, kisivit tassa maaniippit? Ja. Uiit ilaanngilaq. Ja. Ilatit. Suu. Qanoq ippa? Ajunngilaq, ajorinngilara, maani toqqissisimanarigakku nakorsat tamakkuninnga suliaqartut akornanniillunga. Taavalu uanga toqqissillunga tamaani aamma taamanna katsorsartorujoorlunga. Qanormi tassa maani kalaallit peqqissartut illuata silatinnguani immiussivugut. Manna napparsimaffigalugu qanoq ippa, inuppassuupput? Ja, tassa qanoq uanga uninngaannartoorusunneq ajorama ila anisariaqarpunga, pisuttariaqarpunga, ima qaammammut kilometereqqissuit pisussimavakka soorlu taakku maaniinninni. Akuttusoorujunnik akuleruttarpunga aamma nappaatit assigiinngitsut ila tamaani atugaasartunut tamakkununnga sunnerterusunnannginnermut, aattorterusunnannginnermut. ininnguanneerusaartarpunga assassorujoorlunga fjernsyni atuakkanik tusarnaarujoorlunga. Oqaluttuareeriikkatsitut nunatsinni Neriuffiup Kattuffiata Københavnimi najugalik aqqutissiuisartutut coachitut ilinniarsimasoq Elina Fensbo suleqatigilersimavaa. Elinallu sammisassaqartitsineranut Sofia Petersen peqataasarpoq. Maangali tikeqqaarama susoqartoq, akuuffiginiartorujuuakka ataatsimoorfiit. Soorlu ataasinngornikkut ataatsimoorluta imaarsaqatigiilluta, oqaloqatigiilluta pisarpugut taamanna aqqusaagalinnut. Taava marlunngornikkut, qanormaa. Mediteerertunut ilaasarpunga. Taava pingasunngornikkut naluttarfimmut aamma. Taavalu weekendini tamaani angalaartunut, allamik sunianngikkaangama tamakkununnga aamma ilaasarpunga. Pissarsiffigisarpigit taamatut peqataasarnit? Ia, assorujuk. Taanna ingasammik ataatsimoorluta, soorlu imaarsaqatigiittutut illuta imaluunniit allat qanoq misigisimappat, uanga qanoq misigisimavunga, ila tamakkuninnga oqaluttuaqatigiilluni allat, ila taamanna pissarsinartorujussuusarput ininnguamik nammineq mattutiinnarluni taamanna pinnani. Siunissaq qanoq takorloorpiuk? Oqarfigineqarama ila nakorsaminngaanniit taamanna utoqqalaannguanngorluni. Tassagooq suulluunniit nappaat eqqorsinnaavaatigut. Taavagooq uanga, jeg har fået en mild sygdom. Aap, tassa sakkortoorsuunngitsoq. Aap, atugarilersimavat, ja. Ja. Taava oqarlutillu kræfti taanna ingerlarusaarsimavoq, taava massakkut anillappoq. Taava aamma katsorsartereeruma aamma inooqatigiissavara, inooqatigiumaarpara. Taava kisianni uanga hunnorujuliinianngilanga. Ukiup anoraata naasut qiutippagit. Nipaannerullu aputaata matoreerpagit. Erinnatsimmi annguit nipaasa pinnguaat. Anorit naasut pilutaasut tigitippagit. Imaappoq maanna qaangiuttulaasa pulluit. Kiserngoruttulissi taarnerullu unnuit. Apulli qallorissoq qaammatip nuimmagu. Ilunni neriunneq kingumut ikillugu. Tusaavara qamannga nipitutsiunnera. Upernalaamik kuit soorlu kuppalaarnera. Uippunga isikka saapput ullorissanut. Kipitsavigisatiaarput assilissatut. Nuna seqernup qinnguaasa uummalersitat. Itertoq naasut kusanartut qalipaaseqaat. Silaannarillutik kisa siaruarfigaat. Inuuneruttaqalusooq nutaamik immeraa. Apummi qallorissoq qaammatip nuimmagu. Ilunni neriunneq kingumut ikillugu. Inuunerup seqernatut malittarisaqaat. Pigaara uummatinninnaasoq asagaagara. SMS-erit Stop E 1880-imut akunneq siullermut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop F 1880-imut akunnerup aappaanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop G 1880-imut akunnerup pingajuanut eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop A 1880-imut umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C 1880-imut ATV-nik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D 1880-imut illuaqqamik eqquiniaqataallutit. Ja. Tassuli tassami eqquiniaqataasoqarsinnaavoq. Ja. Sianernikkut SMS-ernikkullu. Ja, Tupaarnaq tusarnit. Assorsuaq. Assorujussuaq nuannerput. Assorsuaq nuannerput. Aamma aatsaannguaq. Ja. Eqqaalaarallartigu, ingerlaqqinnginnitsinni oqaloqaterput Sofia Petersen. Aamma illit aperilaarsimavat. Ja. Ullumi qanoq innersoq, qanoq ippa? Tassa unnummut aallartikkatta kajumissaarutiginikuuarput nanerummik imaluunniit batteritortumik ikitsisinnaasut neriunneq, taanna qaamaneq neriunneq unnuk manna kattuffimmi aningaasatigut inunnut allamut aammalu nappaassuarmik eqqorneqarsimasunut. Taava Sofia ullumi paasitsivoq. Aamma massakkut isiginnaarpoq, kalaallit peqqissartut illuaninngaanniit. Taava, Sofia. Tallimassaa kemortilluni paasitinneqarsimavoq kræftit maani niikkunnaarsimasoq, tassa imaappoq aniguisimasoq, ullumikkuffaarallu kemo arfernat naggataavallu pivaa. Taamaammat. Ja. Neriunneqarpoq suli. Ila. Ja. Sorpassuarnik. Sofia isumaqarpunga. Qujanaq. Ja. Ila. Ja. Ja, neriunneq qanoq sorpassuarnik nuannertigaa taamatut paasisaqarluni. Ila. Tassa neriunneq aamma ila sorpassuarnik isumaqarami. Aamma suli napparsimasunut aammalu naak toqu pigaluartorluunniit kisianni ila ajunnginnissaq inuiaqatigiinni taakkunnguugattami neriunnersarput pingaartupilorujussuuvoq kisianni. Allanik aamma neriuteqarsinnaagatta. Aap, soorlu suut. Soorlu aallaasinnassinnaalluta. Ja. Uanga una. Aap. Stop G-miittoq pissasuugaluarukku. Immaqa pernarsimassagaluarpunga aasamut imaat tuttumik. Suli maani pernarnikuunnginnama tuttumik. Kisianni ajunngilaq. Maskinpistoliunnginnami. Ja, suu, naamik una. Suua. Aallaat orsiuminngaanneersuuvoq ila, nalinga 30.000 kroner. 30.000 kroner kakkaak, qinngussua, ja. Qanoq oqartarput seqqornerani, nipaallisaatilik, ja, ila, ja. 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 Suu. Aallaassuaq. Tassa aavarnermut atorsinnaasimassaaq. Ja. Ila, aap. Tassa taamaappoq. Tassa taanna Stop G 1880-imut SMS-ersimasut akornanni. Ja. Eqquisoqarpa? Eqquisoqassaaq. Tassa akunnikkaartuummata aana. Tassa. Suu. Ja, matisuuteqarpit? Yes, tassa Stop G pivarput una. Aalla. Eqquisoq. 80-imut. Tassa taamaannguatsiarpoq aana. Aap. Eqquisoq. Tassa eqquisoq Nuumminngaanneerpoq. Assi. Unnuk manna assorsuaq Nuumminngaanneerpoq. Ja. Eqquisoqallattaartorujussuuvoq. Aap. Dan I. Lynge Rasmussen. Orsiimmut aallertussanngorpoq taanna. Dan I. Lynge Rasmussen, pilluaqquarput. Ila, aallaasinnapput. Pilluarit Dan. Ja. Atorluakutsoorniariuk nerisassanut piniagassanullu. Ila. Ila. Suu, suu. Pilerinartorujussuaq eqqorpaa. Orsiivimmeersoq taanna. Taava tassa suli ukua eqqugassat annerit. Ja. Annertut taagukkagut. Angallat, puukaq, biili, ATV, illuarlu. Ja. Ja, tassa taakkua suli. Ja, tassa suli taakkuninnga eqquisunik suli ateqanngilagut kisianni massakkut makitsipput, makitsiguunarput, naammassiliivikkatta. Suu. Pissanganartorujussuuvoq. Taakkuninnga pilerinangaartunik. Ja. Kingusinaarsunik tusaavara. Tassa kingusinaalaartut tusaasartussaavatsigut. Immaqa attavikkut Pipput una eqqarsaatigalugu aamma. Tassa SMS sorlermita makitsissutigissavarmaarparput, tassa stop D-usorivippara kukkunngikkuma, aallakaatitsivimmi aqutsivimmi, okay. Aana. Dan E. Lynge, tassa taassuminnga stop G-mik eqquisoq. Ja, ilaa. Akunnikkaartumik. Ja, kingullermik eqquisoq. Akunnikkaartumik eqquisoq kingulleq. Ja. Tassa Dan E. Lynge, yes. Danny. Danny pilluarit. Qujan. Atorluarumaarpoq. Sumut? Sunut? Tuttunut. Tuttunut. Usornaqaatit. Ukioq manna tuttuppit? Suu, tuttunnikuuvugut marlunnik. Aap. Una aallaat sooq pilerigigakku, sooruna tassunga SMS-eravit? Tassa aallaasiga kingulleq atugara taanna nutaanngililaarnikuugama taava patronilertarnera uuminarsigami. Marlukkaaginnartarama massakkut patroni sivisulaartarami. Tassa ajunngivissumik piffissaq eqqorluaavillugu nutaarsuarmik, kusaantarissuarmik 30.000 nalinganut eqquivutit. Atorluakutsoorniariuk unnullu naalluariuk, qujanarlu tapersersuigavit. Aa, qujanarsuaq. Nuummukaruma aajumaarpara. Ila. Kapisilinnikkamik. Aa, massakkut nuliarsarlunga. Aa, aarit. Ija. Nutaarsiassanut allaat. Iluatsitsilluarnaa taanna. Aa, qujanarsuaq. Ja. Aa, wow. Ja, ja. Suu, nuliarsartunut allaat. Ja, suu. Ja. Taamaappoq. Aallaasinnallunilu. Ja. Suu. Taava tassa kingulliit sisamat ila. Amigaatigiinnalerpagut, aqqaninnguliivikkami, tassa taakkua makitsissutigineqarput. Stop D-mut massakkut makitsissaagut. Ja. Illuaraq ila. Aap. Davidsenimingaanneersoq Gotland 7F illuaraq. Gotland 7F, ja. Tassa Davidsen meteriinut allaat ersipput aamma uani paasitissani takuneqarsinnaapput. Pissanganartorujussuuvoq. Ja. Nunatsinni suminngaanneersormita. Eqqorumaarnera. Ja. Ja, illuaraq taanna katitigassaruna ila. Aap, aap. Ja. Tassa taamaappoq tassa. Liimiterlugulu. Naamik. Immaqa. Immaqa kikiallugu. Immaqa kikiallugu. Ja, kikiallugu. Hallo? Tassa makitsinermi massakkut ukua pinatassat sisamat sianeqattaarput, mobiilisi sissueqqissaarniarisigit. Aajunalu stop D-mut. Stop D-mi. 1880-imut SMS-ersimasoq. Kinamita oqaloqatigivarput? Hallo? Hallo? Kinaavit? Nikolaj Krem Olsvig. Nikolaj Krem Olsvig. Suminngaanneerpit? Tasiusaq. Tasiusaq, Avannaani aat. Aap. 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 Pilluarit. Qujanaq. Illuarannapputit. Qujanaq. Sumut atussamaarpiuk? Nuliarneriassanik. Paasinngitsoorpakkit ersarinnerusumik oqaatigeqilaarsinnaaviuk? Nuliarneriassanik kiuarsiassitaartagaq. Ai, nuliani neriorsorsimavaa. Nikolaj, pilluarujussuarit, taanna ilinnut apuunneqarumaarpoq Royal Arctic Line-ikkoortillugu. Qujanarlu aamma tapersersuillutit SMS-ernikuugavit. Ja. Neriorsuutit eqquutsippat nuliannut. Ja, aap. Aap, ja. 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 Tassa Royal Arctic Line-ip illunnguaq taanna Davidseniminngaanneersoq qanoruna taaviuk Gotland 7F. Ja. Aap, tassa taama atilik Royal Arctic Line-ip assartorumaarpaa. Tasiusamut, Avannaani. Tasiusamut, tassa Upernavimmi immaarnioriarlugu. Upernavimminngaanniit Tasiusamut. Tigusavat. Yes, taava aamma ukua eqqugassat anneri marluk kingulliit tassa biilit taavalu aamma umiatsiaaraq. Aap. Taakkua aamma Royal Arctic Line apuuffissaanut apuukkumaarpai. Aap. Tullinnguuppagullu nunatsinni sumiikkaluaruttaluunniit atorneqarsinnaasut aamma soorlu mutinngoraluunniinnartoq ila. ATV-qarneq. Ja. Aamma maani Nuummi takussaaleraluttuinnartorujussuuvoq. Taamaappoq. Hallo. Allaanngivikkami ilaasa biilitut atoraat ila. Imaat isaruarsualerlutik, vaajarsualerlutik. Ja. Ja. Tassalu makitsinikuuvugut Stop C-mut. Kinamita oqaluupparput? Hallo. Hallo. Hej. Kinaavit? Aappalaat. Aappalaat aamma? Abraham Perry. Abraham Perry. Suminngaanneerpit? Innaarsuit. Innaarsuit. Suna eqqornerlugu paasiviuk? Asikki. ATV-t. ATV-t. Ja, aap. Kalaallit imatut taasarpagut. Hondat. Imaluunniit firehjulit. Aap. Ila. Aap. Ja, ja. Pilluarujussuarit, tassa taakkua 18.138 koruuninik naleqarput. Aap, qujanaq. Aquttareernikuuit ATV-nik? Paasilikit. Aquttareernikuuit? Aap. Taava sumut atussamaarpigit? Assi, isinnavikkit. Atorluakkutsoorniarigit, ilinnut apuunneqarumaarput. Qujanarujussuarlu aamma tapersersuillutit Neriuffiit Kattuffianni SMS-ernikuugavit. Unnuk naalluarniariuk. Qujanaq ilissilu. Yes. Eqquillattaannguaq, ja, eqquillattaannguaq. Innaarsunnut, ja. ATV ingerlanneqarumaarpoq, Royal Arctic Line-imi aasiit apuukkumaarpai. Uanga tassa qaatuukkakkit firehjulinik taajoraat. Ila, firehjul. Ja. Aatsaat fjernsyniminngaanniit tusartaleratik ATV-nik taagortalerigut. Allatut mærkeqaruttortut. Hondat. Ja. Ja, ja. Taava kisianni. Ja. Unnuk manna oqalunniarneri imaassinnaasoq uneqattaartoq kisianni qamunga qiviaannaavikkama. Qamaniikkamik Mitsubishi Eclipse qasertut tassa Stop B-mut. Pilerigisarsuatit, ja. Ila. Pinngitsoorpakka massakkut oqarasuaamik utaqqisoqarpoq biilinnattoqarluni. Hallo. Hallo? Attavilulaarpoq. Ja, soorlu attavilulaarpasittugut. Ja, hallo. Sianerfigeqqiliivipparput taanna. Aap, ja. Tassa biilinik eqquisoq sianerfigigaluarparput. Attavilukkatta. Ja. Tamanna Upernaviup eqqaanut. Taamaalluarsinnaavoq. Suu, kisianni aamma ja, paasinarsissaaq. Nuummeeqattaalaartorujussuuvoq, suu, soorpilerpoq, suu. Aappi. Ja, sianerfigeqqippaat, telefonimik tigusisussaq. Hallo? Tassa hallo. Marserniarsiuk. Hej. Ja. Kinaavit? Paula. Paula aamma? Poulsen. Paula Poulsen. Suminngaanneerpit? Ilulissat. Ilulissat. Suna eqquinerlutit paasiviuk? Naa. Biilernermut, biilimik aqqussinnaanermut allagartaqarpit? Kørekorteqarpit? Naa. Pitaartariaqassaatit taava, Paula. Ilumut. Ila. Biilitaarputit? Deres Autominngaanneersunik, Mitsubishi Eclipsinik biilinik pitsassuarnik. Taavalu taakkua eqqugassat ukua premiumimut qaffanneqarnikuupput, tassa atortorissaarutit pitsaanerpaat, qaffasinnerpaat atortorissaarutigivaat. Ilinnut nassiunneqarumaarput. Paula Poulsen, pilluarujussuarit, qujanarlu. Pilluarit. Tapersersuikkutippigamik. Qujanarujussuaq. Ja. Unnussiorluarina. Qujanaq. Yes. Aap, tassa kingulleq Stop A-mut SMS-ertarsimasut 1880-imut Stop A-mut. Tassa pilerigisaat uanga pilerigisama. Tassa aamma asserpiarpiaa. Puuka? Ja. Qanoruna atilik? Puuka 570. Ja. Taavalu aquuteralittarivaa Yamaha 150 hestekraft. Ja, taakkua LB Marine Service ApS-iminngaanniit aningaasaliinikkut aamma aningaasaliiffigineqarput, tassuugunnguarlu Stop A-mut sianilerpugut, isiginnaartusi mobiilisi Stop A-mut SMS-ersimagussi. Ja. Piareertoqarluta. Piareertoqarpoq. Naa, Puukataartoq pissanganaq. Hallo. Hallo. Hallo, kinaavit? Susanne. Susanne aamma? Petersen. Suminngaanniit? Qaanaaminngaanniit. Uu, yay! Susanne Petersen, Qaanaaminngaanniit. Susanne, eqqukkat suunersut paasiviuk? Umiaq. Ja. Ja, ilumoorputit. Uu. Ja, Puukataarputit. Puuka 570. Qujanaq. Ja. Tassa taannarpiaq pilerigalugu tapersiissimavutit, aat. Assorujorujorujussuaq, uuma asajuttuinnaavunga. Ja. Ja, ilumut. Angalaartareersimassaatimmi, Susanne? Ilaanarujorujussuaq angalaaqattaarpunga assut. Aap. Aasaq manna. Aquttussaqarpit imaluunniit aquttarpit? Ilaanni misilittarpara. Aap. Tassa massakkut ilikkartariaqassavat. Pilluarujussuaq Susanne Petersen. Qujanaq, aappi. Qujanarujorujussuaq. Tassa taamaattoq. Pilluarit, ja. Wow. Tassa pilerigisarsuara eqqorpat. Apuukkumaarpoq Qaanaamut. Royal Arctic Line-ip apuukkumaarpajaasiit, qaquguussanerput sikuerussi. Suu, ja. Ilaana. Aappi. Susanne, qujanaq tapersiisimagavit, pilluarillu. Qujanarujorujussuaq. Naa, sajuppunga. Tassa, aap, massakkut assiliiviit uagutsinnut malinnaalaassapput, inissisimaffipput allanngortikkiartuaalaalerparput. Taava imaappoq unnuk manna uunga sianernikkut 1880-imullu SMS-ernikkut aammalu maanga pajunnikkut aningaasat paasingajaliivippagut kisianni uatsilaaq. Jaa, Stina. Pissanganaq. Uatsilaalaannguaq. Aap. Tassa qujassutissaqaqqaalaarpugut. Tassami soorunami qujaqqaalaassuugut. Kisianni tassa qiviarusunnartorujorujussuuvoq. Pissanganarnermik. Kisianni tassa unnussuaq naallugu katersat aammalu sioqqutitsiarlugu soorlu nakkaatitsiviit suliffeqarfiit ataasiakkaat Neriuffiup Kattuffiata attaveqarfigisimasai assigisaalu tamakku tamarmik unnuk mannalu katersat. Erniinnannguaq paasissavagut. Tigumiarpat. Ja. Aat. Suu. Kisianni qujassaagut, qujavugut tapersiisunut tamanut. Immikkut aamma qujaffigisariaqarpagut siullertut suliffeqarfik unnuk manna attaveqaatinik isumaginnittoq Tusass. Haa, aajukua aajukorpassuit. Torrak. Ja, ulapinnikoqaat taali. Taava aamma KNR aallakaatitsisinnaagatta. Ja. Ila qujaffigisariaqarparput. Møbelmagasinet Toorap sofanngua. Aamma aggiunnikuuaat taavalu aamma Nynne atisagissaa piluppugu Nynneminngaanniit. Sia tassa aamma immaqa sinneri ilanngutinngikkaluarlugit. Ja. Kisianni kikkorpassuit tamarmik tapersiisimasut qujaffigissavagut unnuk manna, qujanaq. Siorna tamaaniikkatta 4,6 millionit katersorneqarput. Qujanarujussuaq aamma taamanikkut. Taava massakkut aamma unnuk manna aajukua aningaasat katersorneqarsimasut uanga paarivakka tamatumuuna. Tassa kisianni aamma Neriuffiup Kattuffiata siulersuisui sinnerlugit tamaavissi tamassi maani suleqatigut, maaniinngitsut suleqatigut, isiginnaartusi ilissi, aningaasaliisusi, tamaavissi ataatsimooratta, politikkikkut qalipaateqarata, timersornikkut qalipaateqarata, Neriuffillu Kattuffia qalipaateralugu unnuk manna nunarput ataatsimoorluta kivikkatsigu qujanarujorujorujussuaq. Piffissamik atueqqinnanga maannakkut nalunaaqutaq aqqaneq qaangerlugu marlunngortoq. Nalunaarutigissavakka unnuk manna aningaasat katersorneqarsimasut tassaapput 4.763.338. Rekordileeqqippugut. Ja. Qujanarujorujorujussuaq. Qujanarujussuaq. Tapersiisunut tamanut. Ja. Ja. Tupinnaq. Rekordileeqqippugut. Ja. Ja. 4,7 millioner. Ja. Qujanarujussuaq. Ja. Suliniummut ajunngitsumut. Aamma neriorsussavassi aningaasat atorneqartartut isertorneqanngillat. Suliniummut pitsaasumik tamarmik isertussaapput. Taamaappoq. Unnuk manna qujanarujussuaq ajunnginniarisilu.